Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Kita sudah masuk sesi kelima untuk mata kuliah manajemen keuangan. Pada sesi kelima ini kita akan membahas terkait dengan resiko dalam investasi. Capaian pembelajaran pada mata kuliah ini di sesi kelima adalah menghitung resiko, menghubungkan faktor resiko dalam analisis investasi, baik resiko yang diukur sebagai ketidakpastian arus kas maupun resiko sistematik. Selanjutnya adalah silakan teman-teman pelajari materi pada modul kelima dan bahan-bahan ajar lainnya yang relevan dengan materi analisis resiko investasi. Kemudian teman-teman jangan lupa aktif dalam forum diskusi dan mengerjakan kuis yang telah tersedia. Demikian yang bisa saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses untuk kita semuanya.